Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, salam sejahtera semua. Halo Sobat Jejak Alam, bagaimana kabar kalian? Tentunya baik-baik saja bukan? Kali ini kami tim Sobat Jejak Alam akan menceritakan legenda Siwil yang hidup di Taman Nasional Meru Betiri, Bandi Alit, Jember. Siwil ini terkenal dengan misterinya Sobat. Dan Siwil ini juga menjadi bahan pertanyaan apakah Siwil ini makhluk gaib atau makhluk hidup. Yuk simak videonya Sobat dan tonton sampai habis. Mitos terdahulu, banyak warga yang mempercayai Siwil adalah makhluk yang tak kasat mata, penunggu pantai Bandi Alit. Namun seiring perjalanannya waktu, Siwil banyak dijumpai oleh warga dan pendatang yang ingin menikmati pantai Bandi Alit. Siwil juga dikenal sebagai Owil, Siwil atau Wil. Dikatakan sebagai makhluk humanoid liar atau manusia kerdil yang hidup di hutan Jawa. Namanya sendiri berasal dari kata Jawa sakcuil atau secuil, yaitu sepotong kecil yang berarti orang yang secuil atau orang kecil. Orang-orang kecil ini biasanya berada di Taman Nasional Meru Betiri di Jember, Jawa Timur, dan lokasi-lokasi sekitaran yang berdekatan dengan Meru Betiri. Tinggi siwil di bawah 1 meter, telanjang, memiliki tubuh yang sedikit berbulu dengan rambut panjang yang sering mencapai bahu dan melakukan perjalanan secara berkelompok. Jejak kaki yang hanya sepanjang korek api dengan panjang ibu jari hanya 1 cm. Berpenampilan mirip manusia purba dan dapat melompat dengan tinggi dan panjang ketika melintasi medan berbatu di sungai-sungai. Suaranya seperti suaranya monyet atau manusia primitif. Bertempat tinggal di dalam hutan. Siwil sering berada di dekat sumber air mencari ikan, udang, dan kepiting yang merupakan makanan favorit mereka. Mereka memiliki kemampuan membuat peralatan sederhana seperti tombak dan tas kecil untuk membawa makanan mereka. Siwil dapat membuat alat sederhana dan hidup dalam sebuah kelompok menunjukkan kecerdasan yang lebih tinggi. Nah, begitulah teman-teman mitos legenda yang berasal dari Pantai Bandi Alit Jember, Jawa Timur. Nah, itulah tadi sobat mitos legenda yang berasal dari Pantai Bandi Alit Jember, Jawa Timur. Mudah-mudahan video ini bisa menjadi edukasi baru buat kalian. Dan mudah-mudahan juga semua video yang ada di channel ini bisa menambah pengetahuan tentang adanya peristiwa, baik cerita, mitos, dan misteri di sekitar kehidupan kita. Akhir kata, saya ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.